Omo, but this kind life wey we dey live, I no understand. Shey na we dey, na we go use our data go on social media. We go follow our big artists. We go like their video, comment, musical video, content creator, we go like, we go comment, we go share. Follow them for YouTube, subscribe to their channels. Why? Just because say dem say we grow by lifting each other. But then they no even dey reason why they fit lift up. All these things dey pain me sha o, e dey pain me. But no be say I dey fight una, no be say I dey fight una, abeg, una need to dey help us. Una start for this position wey we dey. Na person like your video, na person like comment for your video, share am before another person see am. And we wey dey do am, no be say na our right to do am, na because we wan make you get to achieve the dream wey you come do. So wetin come be the small thing wey you go just click like for my video, comment? I no fit ask you for money now. You be superstar. How I wan take ask you for money wey I need to call you? If I call you, no go pick. If I chat, you no go reply. So I think go name beg una. If una see us wey we dey struggle, make una like our video, comment. If you share my video for your page, I swear to you, you no go make me 2 days. I know how many views I go get. Na so we take dey dey for back dey help una dey go forward. So una dey help us. Make we forget about footballer, say that one dey struggle for street. Him go struggle do everything. But you wey dey do movie, content creator, be you an artist wey dey do music, omo, na backup na im dey push all of us dey go up. Abeg, abeg, I dey beg una superstar, make una dey help us. Then I dey thank all those our fans wey dey try to help us. See, God bless una. If no be una, no go dey where we dey now. Dey like, dey comment, dey share. I really appreciate. God go bless una. If you be upcoming wey dey struggle and you want to achieve your dream, help share this video because we need help for them. They can't give us money. Please share this video. Thank you.